Porandu ojepurumeméva. Preguntas usuales. Mba'éichapa nde réra? Mba'éichapa nde réra? Mba'éichapa nde réra? Cuál es tu nombre? Che réra David. Che réra David. Che réra David. Mi nombre es David. Mba'éichapa nde réra joapy? Mba'éichapa nde réra joapy? Mba'éichapa nde réra joapy? Cuál es tu apellido? Che réra joapy, Galeano. Che réra joapy, Galeano. Che réra joapy, Galeano. Mi apellido es Galeano. Mba'éichapa héra nde sy? Mba'éichapa héra nde sy? Mba'éichapa héra nde sy? Cómo se llama tu madre? Cuál es el nombre de tu madre? Che sy héra Maria. Che sy héra Maria. Che sy héra Maria. Mi madre se llama María. El nombre de mi madre es María. Mba'éichapa héra nde ru? Mba'éichapa héra nde ru? Mba'éichapa héra nde ru? Cuál es el nombre de tu padre? Cómo se llama tu padre? Che ru héra José. Che ru héra José. Che ru héra José. Mi padre se llama José. El nombre de mi padre es José. Sy es madre, ru es padre, réra es nombre, réra joapy es apellido. Moõguápa nde? Moõguápa nde? Moõguápa nde? De dónde eres? De dónde eres tú? Che Kapiatagua. Che Kapiatagua. Che Kapiatagua. Yo soy de Capiatá.